Un nouveau scandale royal vient de secouer l'Espagne, vient de révéler le site d'information généraliste belge 7 sur 7. En effet, la reine Letizia se serait montrée infidèle envers le roi Felipe. De nouvelles déclarations explosives de l'homme d'affaires Jaime del Burgo suscitent la polémique en Espagne, comme vient de l'expliquer 7 sur 7, en se basant sur des informations rapportées par la presse locale. Cet homme de 53 ans, qui affirme avoir eu une liaison avec la charmante reine Letizia, avant et pendant son mariage avec le roi Felipe, dans son nouveau livre Letizia et moi qui sera publié en février, a dévoilé un cliché polémique sur son compte X, qui prouve, selon lui, cette infidélité. Une photo pas datée, sur laquelle la maman des princesses Léonore et Sofia se prend en selfie devant le miroir d'une salle de bain, en portant une grande écharpe noire qui appartiendrait à Jaime del Burgo. Ce dernier a ensuite divulgué un SMS qu'il aurait reçu de la part de l'épouse du roi Felipe ce soir-là, « Mon amour. Je porte ton écharpe. Si esti comme si je te sentais à mes côtés. Elle prend soin de moi. Elle me protège. Je compte les heures jusqu'à ce que nous nous revoyons. Pour t'aimer. Pour sortir d'ici. Un message explicite. » Ce cliché, vu une dizaine de millions de fois sur le réseau social, a finalement été supprimé. Nous n'avons aucun commentaire à faire à ce sujet, s'est contenté de dire un porte-parole du Palais Royal d'Espagne. Jaime del Burgo assure avoir croisé la route de l'ancienne journaliste en 2000, avant d'entamer avec elle une relation avant et après son mariage avec Felipe Vi en 2004. En effet, il avait l'intention de la demander en mariage en 2002, mais Letizia et Felipe venaient d'entamer leur histoire d'amour à l'époque. Sauf que l'homme d'affaires espagnol assure que la reine a continué à le fréquenter après son union avec le roi Felipe. Elle ne voulait pas mettre un terme à cette relation extra-conjugale. Ils se seraient notamment revus entre 2010 et 2011, jusqu'à ce que Letizia coupe les ponts pour préserver son mariage. Jaime del Burgo raconte notamment que Letizia l'a retrouvée dans un restaurant la nuit précédant son mariage avec Felipe et lui a demandé de ne jamais la quitter. Elle m'a pris la main et m'a demandé pourquoi je ne lui avais jamais demandé de m'épouser. Je n'ai évidemment pas répondu, se souvient-il. Il ajoute que la reine a même envisagé à un moment donné de divorcer du roi pour vivre avec lui à New York. Ils auraient également eu le désir d'avoir des enfants. Il affirme enfin que Letizia a mis fin à leur relation en 2011, lorsqu'elle l'a appelé pour lui dire qu'ils ne pouvaient plus continuer à se voir. Éconduit, il a finalement jeté son dévolu sur la sœur de Letizia, avec laquelle il fut marié. Car oui, Jaime del Burgo a été marié à Thelma Ortiz, la sœur de Letizia, de 2012 à 2014. Un mariage auquel assistait Letizia.